Set point, Dezio Volley Brianza. Conclude la finale, terzo e quarto posto del trofeo 013 Città di Treviso, Dezio Volley Brianza 1 a 0. Sei nata libera e ora puoi riprenderti la tua libertà. Nuova gamma Jeep 4xe plug-in hybrid. L'elettricità è di nuovo libera. Liberi di guidarla, ricaricarla e sostituirla dopo 12 mesi con wallbox e un anno di ricariche. posto, trofeo 013 Città di Treviso, Centro Marca Banca. Conduce Tesi Volley Brianza, 1-0 nel match. Informazione di servizio: chiediamo gentilmente di non prenotare posti con borse e sedie per agevolare appunto il posto delle squadre. Nel frattempo arriva il time out di Desio Volley Brianza. Parte! Vai! Si rientra in campo 15 a 10 per Desio Volley Brianza nel secondo set. Ancora set point, Treviso. Prego